ס'איז ס'קומט די הייליגע יום טוב פסח וואס די עיקר מצוה איז ויגדלת לבנך רעדן צו די קינדער אמונה פארציילן פאר די קינדער די מכות יציאת מצרים שטייט אין ספרים אויך דערציילן די אייגענע ניסים וואס א מענטש האט געהאט ס'דא מענטשן וואס פרעגן איך זע נישט איך האב נישט קיין ניסים איך האב נישט וואס צו דערציילן איך האב געהאט יעצט אינטערעסאנטע זאך איך האב געטראכט צו דערציילן א פסח מעשה אבער איך באק נישט קיין מעשה דערציילן נאר וואס מענטשן דערציילן מיר איך האב געהאט יעצט איז מיר אונטערגעקומען צוויי מעשות וואס מען זעט פון דעם אין בעל הנס מכה בניסו, דאס מיינט אז אמאל א מענטש ער כאפט זיך בכלל נישט ער האט געזען א נס ער האט געזען א מופת, מען שטעלט נישט צאם, אין בעל הנס מכה בניסו. פאר דעם איז דא שטייט ויתבוננו חסדי השם, דער בעל שם טוב האט איינגעפירט מען הייבט אן די קאפיטל און מען גייט אריין אין שבת קודש פאר דעם דעם קאפיטל מי חכם איש מאלה ויתבוננו חסדי השם, זיי דיך מתבונן און טראכט נישט. האב איך געהערט ממש די זעלבע טאג צוויי צוויי מעשות מיטן זעלבן message, זאל עס איבערגעבן, איין מעשה איז. איך מאך איך האב געמאכט א סעודה פארן בת עין'ס יארצייט, און און למעשה איך האב שידוך געטון ברוך השם נישט לאנג נאכדעם און איך איז אויסגעקומען אז די טאג פון די חתונה די יום איך מאך חתונה די טאג פון בת עין'ס יארצייט, אינטערעסאנטע זאך האב איך שוין געזען כמה פעמים בחורים עלטערע בחורים וואס מאכן מענטשן וואס וואס מאכן א סעודה פארן בת עין מאכן נאך שמחה יענע נעקסטן טאג אין די יום מיט די גילוי פון בת עין, עס קוקט אויס ווי די בת עין וויל וויל געבן א message, איך האב דיך געהאלפן, איך האב געשתדלט פאר דיר, מענטשן לאכן, מען האט זיך גענומען צו סגולות, עס הייסט קיין סגולות, אז מען נעמט א פי, א מענטש נעמט א lawyer הייסט קיין סגולה, מען נעמט א צדיק זאל זאל בעטן פאר דיר, איז מאך איך א י"ב כסלו, איך האב א שכן האט אויך א שידוך געטון א שטיק צייט נאך מיר, און איך זיץ מיט אים און ער געבט מיך א פרעג, מענדל ווען מאכסטו חתונה, זאג איך אים י"ב כסלו, זאגט ער מיר, אינטערעסאנט איך מאך אויך חתונה י"ב כסלו. פרעגט פרעגט מען געמאכט א געמאכט א סעודה פארן באסיין? פרעגט ער וואס פרעגסטו? גראדע יא כ'האב געמאכט א סעודה פארן באסיין, כ'האב געוואלט מאכן ביי מיר, און ווער האט שוין כח, זאגט ער מיר, געגאנגען צו מיין מאמע, מיין מאמע האט אויך געזאגט, געגאנגען צו מיין שוועסטער, כ'האב דארט געמאכט א סעודה, זאג איך אים דו מאכסט חתונה צום טאג פון באסיין? כ'האב נישט צוזאמגעשטעלט אז י"ב כסלו טאג פון באסיין איז יארצייט. אבער כ'זעה אן אינטערעסאנטע זאך, א מענטש האט געטון א, געמאכט א סעודה, זיך אנגעשטרענגט, און ער מאכט חתונה ביומא דהילולא ווי יענעם טאג, אבער ער שטעלט נישט צאם, ער כאפט נישט, ער האט אפילו נישט צאמגעשטעלט י"ב כסלו, ער האט נישט געדענקט אפילו ווי אזוי דאס איז אין בת עין. צווייטע מעשה האב איך געהערט ממש נאכדעם, א אינגערמאן האט געמאכט א חנוכת הבית, האט זיך געקויפט א דירה, אינגערמאן נישט קיין גרויסע עושר, האט זיך געקויפט א דירה, חנוכת הבית, ס'איז געווען די טאג פון י"ד שבט, יארצייט פון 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 די צייט פון רבי יצחק אבוחצירא פון טאלאל וואס ער האט וואס ער האט צו וואס ער האט געזאגט ווער ס'האט וואס ער פירט זיך ביי די ספרדים, בעצם ביי די אשכנזים אויך, אז מען נעמט א bottle משקה און גרייט עס אן טאג פון די יארצייט, זאל געהאלפן ווערן. ער מאכט דאך א חנוכת הבית און ער זוכט אנצוגרייטן א לחיים אויפן טיש, ער זוכט אהער ער זוכט אהין, פארגעסן צו קויפן לחיים, טרעפט ער זוכט אין אלע closets און געטראפן א bottle אראק, נעמט עס ארויס זעט ער שטייט א sticker אויפן bottle פאר יאר י"ד שבט אנגעגרייט די bottle אראק אז טאמער קומענדיגע יאר גייט ער שוין האבן געמאכט חנוכת הבית, האבן געקויפט א דירה מאכט חנוכת הבית. וועט ער דעם bottle אראק עפענען לכבוד די יארצייט פונעם הייליגן רבי יצחק אבוחצירא, און ער געט זיך א כאפ רבונו של עולם איך בין דאך יעצט ביים חנוכת הבית איך האב אינגאנצן פארגעסן אפילו, אינגאנצן פארגעסן אז היינט איז י"ד שבט און ער האט פאריאר האט ער צוגעזאגט די גאנצע זאך האט ער נישט פארגעסן, האט דער פון הימל מסדר געווען אז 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 די איש טרעפן קיין bottle אראק, פארגעסן צו קויפן א חיים, אלעס איינקויפן, און עס עפענען דעם bottle ביי די חנוכת הבית, וואס זעט מען פון דעם? אז דער רבונו של עולם טוט די אלע ניסים ער וויל מען זאל רעדן פון די אייבערשטער וואלט געקענט מאכן ווי די ווינדער רעדט פון די אייבערשטער קען מאכן ארויסנעמען אידן פון מצרים אזוי אן קיין אן קיין גארנישט ארויסנעמען אידן פון מצרים אייבערשטער געמאכט די אלע מכות פאר אונז ווי דעתם כי נישט אונז זאל מיר פארציילן די ניסים אונז זאל מיר אריינבאקן אז דער אייבערשטער פירט די וועלט די זעלבע זאך איז יעצט אין ארץ ישראל עס קומט פאר פאר אונזערע אויגן אזעלכע ניסים וואס אפילו לויט סאטמאר רבי זכותו יגן עלינו ס'איז נישט קיין ניסים פון די מיליטער ס'איז ניסים פון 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 השגחת השם כאטשיג ס'איז דא iron dome system דא אזויפיל וואס קראכן יא אויף און ס'קראכט אויף יעצט אויפגעקראכט א בנין 170 משפחות זענען געבליבן אן קיין דירה אבער קיינער איז נישט געשטארבן קיין איינער נישט און ס'פלאצט אויף אויף אנדערע פלעצער ווי ס'איז אומבאוואוינטע פלעצער רייסן אויף אזויפיל באמבעס א האר אוועק פון א הויז וואס מ'זעט בחוש אז דער רבונו של עולם היט וואס דען מ'איז זיך נישט מתבונן אלע צייטונגען וואלט געדארפט זיין אפילו אלע גוי'אישע צייטונגען אבער וועלט איז וועלט עס איז עולם האמת אז אלעס איז גוי'אישע צייטונגען שרייבן מ'זעט אז דער גאט האט ליב די אידן ווייל ס'פאלן טויזענטער צענדליגער טויזענטער באמבעס און גארנישט גארנישט אפאר דרוזן זענען געשטארבן און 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 וואס דען? מ'איז זיך נישט מתבונן, אבער לאמיר נישט זיין מיט פרעה, לאמיר נישט זיין מיט די גוים, זאל זיך יא מתבונן זיין, אריינבאקן קינדער אמונה, רעדן דערפון, זכות, דער אייבערשטער זאל דעם זכות, זאל זוכה זיין צו גאולה שלימה במהרה בימינו. אוי ס'איז דא א באשעפער אויף די וועלט.